couple. Okay. So, what about the minimal sense of self? So here I'm going to use some ideas in Buddhist epistemology from the Yogacara school, particularly Dharmakirti, Dignaga, and Dharmakirti idea of Swasamvedana. So the idea of a minimal sense of self, in my way of thinking, is very much in tune with the phenomenological idea of pre-reflective self-awareness, meaning that we have a sense at the difference between something being conscious and not conscious is whether this happens to me or not. And it is this sense of this self-awareness, this awareness that something is happening to me, which in the phenomenological tradition is called pre-reflective self-awareness. It's a strange idea in a way, because when you think about awareness, you think about the cognition having an object. But the idea of pre-reflective self-awareness in phenomenology is just the idea that when a cognition is conscious, it just means that it is conscious for me. That it doesn't make sense to say, I have awareness of something, but I'm not aware of it. And that's just what this pre-reflective self-awareness means. It is very much the same idea as Dharmakirti's idea of Swasamvedana, which means self-feeling. It's the idea that when you have a cognition which is conscious, because we have many cognitions which are not conscious, by the way, but when you have a cognition which is conscious, you are eo ipso aware that you have that cognition. But it's not like there is a separate awareness that registers this. It's just a cognition itself, because it is conscious, registered for you as a subject. That's why phenomenology is called pre-reflective self-awareness. That's what Dharmakirti called Swasamvedana. Dharmakirti particularly insists that takes the feeling, sensation. If you have a painful sensation, are you aware that you have a painful sensation? Dharmakirti means yes, necessarily so. If you have a painful sensation, you're necessarily aware that you have a painful sensation. In Buddhist traditions, as well as other Indian philosophical schools, this is a topic of intense debate. There are Buddhists who argue that we can have a sensation of pain without being aware, and there are Hindu philosophers, particularly Nayayika, who argue that sensations of pain does not imply self-awareness. So I don't want to say that this is the Buddhist view. This is just one of the Buddhist view which I think is most, not just most relevant, but most useful in understanding what consciousness is. But there are other Buddhists who would very much disagree and who think that any sense of self-awareness is retrospective. That's not the view I am defending here, right? There are two views. One view that the sense of I have an experience is part of the experience itself, and there is another view which says no. Any sense that you have or I am having an experience is a conceptual reconstruction, retrospective reconstruction. This is what you find in several Buddhist authors like Chandrakirti and others. So there are these two different views in Buddhist tradition. I am siding with the Dharmakirtian view. Why? Well, one reason is that I did a PhD on Dharmakirti, so I sweated a number of years on that, and so I'm not going to abandon my guy. This is not the real reason. The real reason is that I like phenomenology because I think the phenomenological approach tailors quite well with Buddhist practice, and
this idea of Dharmakirti is very much the same idea that phenomenologists have when they talk about pre-reflective self-awareness. You find this not so much in Heidegger, but you find this in Husserl, you find this in Sartre, very clearly articulated, particularly Sartre, Transcendence, the book called The Transcendence of the Ego, provide a view which is pretty much the view I'm defending here. Okay, up to you. ขอตัวช่วยได้ไหม สบาย ครับผมสบายไหวเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ปออธิบายเรื่อง effective consciousness แล้วกันนะครับแต่คืออันนี้จริงๆเป็น argument สำคัญของเขาเลยนะครับผมเลยไม่มั่นใจที่ว่าจะแปลแบบรวบๆนะฮะคือทีนี้ตอนนี้มันเหลืออะไรมันก็เหลือแค่ตัว minimal sense of self ใช่ไหมฮะคือตอนนี้เราปฏิเสธไปแล้ว2คือตัว extended self ซึ่งมันเป็นการประกอบสร้างจากภาษาวัฒนธรรมนะครับ2ก็คือตัว core self ซึ่งอาจารย์พัสไปให้สุดก็คือมันถึงเวลาจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ยไอ้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อให้เป็นอารมณ์พื้นฐานเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นอวิชชาเท่านั้นนะฮะทีนี้สิ่งที่ต้องกลับมานั่งพิจารณาตอนนี้ก็คือไอ้ตัว minimal sense of self ซึ่งมันคือประสบการณ์ของ self ซึ่งเกิดขึ้นณจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแนวคิดทางคล้ายคลึงมากกับทาง phenomenology ที่สุดนะครับไอ้แนวคิดเนี่ยเวลาเรามีประสบการณ์เรื่อง self ณจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีแนวคิดแบบขนบของอินเดียอีกคนหนึ่งก็คือของธรรมกิตินะครับสายโยคาจารย์เนี่ยนะครับคือเขาก็มีแนวคิดเรื่อง pre-reflective self-awareness ขึ้นมาเหมือนกันเชิญเลยฮะDo I need to stop? ก็ขออนุญาต Oh, pre-reflective self-awareness. Okay. ก็ได้รับมอบหมายยังไม่ทันตั้งตัวนะฮะทีมงานอธิบายเรื่อง pre-reflective คืออย่างนี้ฮะคือมันมีแนวคิดในเรื่องของ pre-reflective หรือว่าวิธีการรับรู้ก่อนที่นะเราจะมี consciousness หรือว่าก่อนที่เราจะรู้ตัวขึ้นนะฮะซึ่งอาจารย์เขาบอกว่านี่มันส่งผลให้เรารู้ว่ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่าตัว I หรือตัวรับรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะส่วนในตัว pre-reflective ตัวนี้เนี่ยมันก็แบ่งเป็น2อย่างนะอย่างแรกเลยนะฮะสมมติอย่างเช่นผมดื่มกาแฟอยู่ผมรู้สึกว่ากาแฟมันหวานนะผมไม่ได้แค่รู้สึกว่ารสชาติมันหวานผมรู้ตัวเองว่าผมกำลังรู้สึกว่ามันหวานคิดต่อไหมฮะมันอีกชั้นหนึ่งนะฮะเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ได้แค่รู้สึกแต่คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่นี่คือตัว pre-reflective นะฮะส่วนเซนส์แรกของ pre-reflective คืออะไรเซนส์แรกของ pre-reflective คือมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า pure sense awareness อยู่คือนะฮะมันมีตัวตนอะไรบางอย่างที่รับรู้สถานะอย่างนั้นจริงๆนะฮะในตัวมันเองนะฮะส่วนเซนส์ที่2คือการที่คุณมีตัว pre-reflective หรือตัวอะไรก็ตามที่มันก่อน self awareness เนี่ยนะคุณรับรู้ในฐานะที่มันตัว pre-reflective มันถูกประกอบสร้างก่อนหน้านั้นอยู่แล้วมันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า pure self awareness เพราะฉะนั้นการที่คุณรับรู้อะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะคุณรับรู้อยู่บนฐานที่มันมีประสบการณ์อะไรบางอย่างก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประสบการณ์ตัวนี้มันคือการถูกประกอบสร้างขึ้นมาไม่ใช่การรับรู้แบบบริสุทธิ์นี่หรอฮะไม่ใช่การรับรู้แบบบริสุทธิ์นะอย่างเช่นกาแฟรสหวานใช่ไหมใช่แต่คำถามคือกาแฟนั้นดีหรือไม่ดีไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ถูกประกอบสร้างก่อนหน้านั้นนั่นแหละไม่ใช่การรับรู้แบบบริสุทธิ์นะฮะขอโทษที่ไอเดียเรื่องนี้มันต้องอธิบายยาวแต่ว่าขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแค่นี้นะฮะพูดง่ายๆคือเรามีการรับรู้แบบบริสุทธิ์หรือเปล่าอย่างแรกนะฮะอย่างที่2คือแม้แต่การรับรู้ที่เราคิดว่ามันบริสุทธิ์แล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่บริสุทธิ์พี่หนอไหมมันเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราเรียกว่าประสบการณ์บริสุทธิ์จริงๆแล้วมันถูกประกอบสร้างขึ้นมาอีกครั้งนะฮะนี่คือเซนส์ของมัน Okay, thank you. We have
experience of fusion philosophy at the linguistic level as well, right? Trying to convey this idea, and this is no small task. Having been myself a translator, I understand the difficulty of the task. Okay, let me give you another sense of, another example of pre-reflective self-awareness. It's why it's called technically proprioceptive self-awareness, which is the sense of your own body. Now, sometimes this sense of your own body is reflective, like when you think about your own body or when you have a certain image of your body. That's not what I'm talking about. I'm talking about the other occasions when you don't have a reflective idea of your body. Most of the time you still have a kind of diffuse sense of where your body is and how it weighs, which position it is in. What's happening? เออ ก็ฐานะปกติครับ ครับสวัสดีครับ ที่ที่มา Are we okay? วันนี้เราเราจริง มีคำถามอะไรไหมครับผมได้ยินคุณนะครับ คุยอะไรกันอยู่ครับ ที่มีสงสัยไมค์ใครจะเสียงไมค์ Okay. Please Okay, move this ahead. is- maybe something very outside the room, but then Okay. I get to turn off. Can we continue? Yes, Okay. yes, yes. Sorry. So it is this sense of self, the sense of your body, non-reflective, that is called pre-reflective self-awareness. And if you don't believe me, you should look, if you think, what is he talking about? Well, there is a very interesting patient, very unfortunate person, called Jan Waterman, who suffered from a stroke. And what he lost is his sense of proprioceptive self-awareness. What happened to him is that he could not walk unless he was looking at his feet. Why? Because he had no sense of where his feet were. He had sensation in his feet, but he didn't have a sense of where his body was. And therefore, he lacked the proprioceptive self-awareness, and he had to look at his feet like this in order to walk. Otherwise, he would have fell. And that's an example of negative example that illustrates what is this proprioceptive self-awareness. That's a good example of pre-reflective self-awareness, and the argument of Dharma Kirti and phenomenologists is that we have this sense, this pre-reflective sense of self-awareness, and that's what I call minimum self. ครับก็คืออาจารย์พยายามขยายความนะครับให้เข้าใจว่า pre-reflective sense of self เนี่ยเอาจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ก็คือยกตัวอย่างเรื่องอะไรมันเป็นเซนส์ของการรู้สึกถึงร่างกายของตัวเองนะครับซึ่งตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือมันมีผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะรู้เซนส์ของร่างกายของตัวเองได้สิ่งที่เขาทำเวลาเขาจะเดินคือเขาต้องใช้เซนส์อื่นใช่ไหมฮะก็คือสายตาเรามองไปที่เท้าเพราะว่าเขาไม่มีเซนส์เขามีความรู้สึกที่เท้านะครับแต่เขาไม่มีไอ้ตัวเนี้ยโปรโตแอคทีฟเนี่ยผมนึกตัวอย่างขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนะฮะก็คือเวลาเขาพูดถึงไอ้ตัวเนี่ยเวลาถ้าคุณเอานิ้วแตะจมูกของคุณเนี่ยต่อให้คุณหลับตาคุณก็จะแตะได้คือมันคือเซนส์ของร่างกายตัวนี้ครับซึ่งสำหรับอาจารย์ไดฟัสแล้วนี่คือตัวอย่างที่ดีของไอ้ตัว pre-reflexive sense of self ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันคือ minimal sense of self มีใครงงไหมครับตรงนี้ก่อนที่จะก้าวต่อไปก็คือโดยสรุปแล้วนะครับก็คือไอ้ตัวที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ย minimal sense of self เนี่ยนะฮะสำหรับอาจารย์ไดฟัสคือเขาจำกัดไปถึงไอ้ตัว pre-reflective sense of self เนี่ยนะครับครับผม Okay, so for example, you could think about which animals have a sense of self.
And what kind of sense of self do animals, by animals I mean non-human animals? For example, I would argue that, now it's not sure, there are discussions, for example, whether primates have an extended sense of self or not. It's not sure, it's a discussion. What I would argue is that animals have certainly a minimal sense of self, right? They have a sense of their own body as functioning as a subject of experience, right? I would also argue probably they have a core sense of self, though that is going to be more difficult to, But this is, I think, a discussion, an idea about the self that is often missed in Western discussion, because most of the time when Western philosophers talk about sense of self, they talk only about the reflective sense of self and ignore the pre-reflective sense of self, which I think is very important to understand how humans and animals function at the most basic level, at the moment of experience. Concerning the animals, a lot of experience have been Yes. done, and one can put a sort of concerning the animals, a lot of experiences Yeah. have been done, and one can put a very low bar. Is the animal able to recognize himself in a mirror? Yeah, but that's a bad test. Yeah, it's a very bad test. It's a very bad test, exactly. Yeah, but Because that's a Yeah. reflective sense of self. but Exactly. we know that some animals can recognize, for example, Yes. the elephants, Elephants. the birds, and the dolphin for sure, very well. Yes. And he enjoy looking himself in the mirror. Some other animal, like the dog, cannot. Yes. I know. So one can, from this type of experiences, men and animals, there are theories that been developed concerning the capacity of neural connection in the brain of fabricating a certain consciousness and individuality. And I don't know